no kwigina kwa no mwancho mategereri buna watwareri tukoreri toereru karibu asamangana majia asenchira yobwekiranu yebire biga bya abono elitariane Laban Momanyi obwoba nigo bubwatete kenyoro kya Malindi meye county ya Nyamira magigayo mwana yo momumura habwe myaka 13 gotoka keruseti bugima asogwesunge gutumeke neti ase nyumba yaye yokorara omugambi bwenseme yo George Nyanjoka nigo atebiruna omubere onyagosira Benson Omenge nigo toka chinsa isano nemo cyumubaso orero nyagosira Benson Omenge nigo arenge omorokiwa ase kirasi gya gatano narimo ase sukuru yoboroso ya Malindi na gutigana na yo mugavana we county ya Nyamira John Nyagarama nigo atebiruna atari gochia koirana magiga asesegi yoko batigie mirimo abakoreri be county yo abo basoete mirimo ase chinchira kitari cyo kene ni cyobwasioko okwana hari tukoria rero ase kanisa yege Adventista ya Tente ase county ya Nyamira ase asanga na bakristo Nyagarama nigo atebiruna nigo agochia kobatenenia ambantabo emirimo nabo igo bali babaligete mirimo kwimukirwa tambukiro kielichiko na omubunge onakuru town east David Gikaria nigo abekwa byara n'abanyanyimbo igoro yokungusana na kwa biraro egati ya yeno yokabero mumeya onakuru Mohamed Suru omokonyi wa omokomanda w'abanyanyimbo ase county ya Nakuru nigo atebiruna Gikaria nigo abekubyara amona abantu bande 10 abo balenge kwagacha ebibanda asobole mubu bole ensemo ya pipeline ime yomoche onakuru na gutigana nayo omubunge omatungu Justus Murunga nigo eirabyeka goika asabanyanyimbo kubwatikana nebikoro byoboiti bw'abantu babere asensemo ya matungu imeye county ya Kakamega koenekya yo mo commissioner w'abanyanyimbo orogongo rwa Western Rashid Yakub nigo aenekya yo na batebabuna Murunga nigo agochya goikigwa sekigambero holi tukoria tichirimo eikigocha elio kocha kwiranirya igoro yamamochayo narayo kurwa SMS yetyo mangana mayase bire biga bya abono byo munaso gusangana inche litrane Laban Momanyi.